kapasan ulang manyalang sanjoyo kana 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 malanga ikone kasanilnyo kana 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 malanga kolagu kasanilnyo sarukana kaili banda orang marape kapuaro itu cari tolak dunia supaya senang kilo-kilo itu cari tolak dunia maka senang kilo-kilo anak kan mohon barangkali senang kilo-kilo anak-anak di dalam bolong tak kain murung kedukan amin tak tolong kalinya bukan burung koyolong anak-anak tolong kali dunia rukun sana kini duduk di lapau malam di lapau tanyoyong kalau tanah nampak kurang kalau cari tolong ibu Allah ilahkan ibu dunia itu oi lama suka bakatamilan oh tanang-tanang nusana kaili banda iko carito kau wilin natariana kaili banda oh iko carito bola terakhir nomor 9 kejadian ia daerah kayu tanam oh barak dagang dalam padi babelo yuo dalam limbo barak kasanang dalam hati balun balie bapanang yuo okini koma mande yo sini ala di rumah dikunjungi orang nanti salam de orang rami-rami kaburan dia pun baik itu pulau banyaklah orang menengoknya ditambur ngolah kaburan ngandio bungo indah bagara raminya orang senang hati anak nia memandangnya sungguh peninyo indah adoi oh tanangnya hati natawado mande pun lai ado menerima pemberian dari nia oh de mande pun rupuiko anak orang kaya ji pulang menyalang Tanjorayo tunggu orang datang pun rami wajah sinia tabayang yo oh nak tarik kaili banda babelok jalan ke muaro mangko tabayang na oh wajaniana ona oh nampak candonyo wajania denia mandena rupo itu oh kalau tak niapai ngale tapi yang pulang menyalang di muaro kalau nak ni anak bayi mengale goreng indah sarupo ekorona oh badania naik
Odun sana nanado ladiran tau kalau taraga cali molasinia. Obiolania kena kalualot tapi taraga mencali nia kawuranyo daerah muda kayu tanam tengok kasinan kawurania nyolai daerah kayu tanam kenamun. Osinia sejarah Oba isu koma derang rami sejarah koma derang banyak. Sungguh pun baitu Piranda pulang menyalang sayurayo sungguh baitu candonyo nia candonyo rupo itu. Walak kagagang babelonyo pulang menyalang tinggi hari alasana ngati joelonyo niana rinda babalilai. Obedo banama dinapati babelok jalan kamu aroh tenang nasto dalam hati kurang rami kini latibo. Mande pun ado layo tarata ulang menyalang di kanjorayo mande kukini yo nak kagala anak tabayang yo. Nak tarik ke padang panjang tiga sabanta di muaro badan yo buruk lakat buang tapa bidong. Sonyo mandekan doang saki mande sinia nyolai rambao karuma saki bukit tinggi. Pulang dari rumah sakit nyolai ndak tatangwang mamang padi babelok jalan kamu aruh malo badan tak kasaki kini anak si sayang takkan ayu. Tindak tetangga mamang padi babelok jalan kamu aruh tindak tetangga ibu hati. Anak, kandung, tabayang dulu di mana nak ni anak, sayang mandi dah bagian mandi naik. Nah orang di baruang melantai ke pasar sadang tanyurayo di malo haru kawajuntai liek lah mandi basan saru. Na orang di tengah rimbo pulang menyalang mak tinggi hari kalau rikana masona lamu sekarang indak mak kailok lain. Na orang dia iaji pulang menyalang pukul 2. Nami indak kadit kaji meniko yuo malakironyo. Nak dagang baik malah jadinya. Dun sana nam namandanga carito niam semoga dun sana panjang umur murah rasaki bala batula Allah. Itu bana doa dari tukang rabab anyolai. Semoga dun sana nandiran tahu iyo panjang umur murah rasaki.
batam tak simpan dalam peng Oko ado ya kato na salah sabah simpan dalam hati mae. Ko ado masana semua di ladang boleh lah kita menumpang mandi. Waduh semua sama panjang tahun isu masobok lain. Anak baki di dalam sawah kola gadang kencang bala hari sapula rapi ngong lari mah. Anak dagang kapulang lain.